Bosku yang punya mobil Jeep, punya mobil GMC, punya mobil Range Rover atau Hummer dan mobil CBU lainnya, yuk cek kaki mobil di bengkel Nindi Auto CBU. Bengkel terpercaya di Jalan M. Saidi Raya nomor 29, Pesanggerahan, tepatnya di seberang resto ikan bakar Wan. Di sini, Nindi Auto CBU punya alat canggih Kyoto Shaking Mesin yang bisa cek kaki mobil bos akurat hingga 90%. Abang ada bantu nih, jalan-jalan Pesanggerahan, jangan lupa beli soto. Punya mobil kesayangan, ingat Nindi Auto.